Hola, buen día. Hoy les presentaremos bruxismo y guardas dentales. Es un movimiento involuntario de la mandíbula en el que las personas aprietan o rechinan sus dientes. Se desconocen las causas de origen real, pero un gran número de expertos coinciden en que la idea del estrés y los trastornos del sueño podrían ser dos de las principales causas de esta dolencia. El bruxismo durante la vigilia puede deberse a emociones como la ansiedad, el estrés, la ira, la frustración o la tensión. También puede ser una estrategia de afrontamiento o un hábito durante la concentración profunda. El bruxismo durante el sueño puede deberse a la actividad de masticar relacionada con el sueño y asociada con el despertarse durante el sueño. Tenemos las guardas dentales. Es un aparato de acrílico hecho completamente a la medida del paciente. Tiene varias formas y funciones. Normalmente se utiliza en la noche, así los movimientos involuntarios dentales no lastiman los dientes y la misma férula o guarda de descarga recibe esta abrasión. ¿Para qué sirve? Bueno, esto para evitar desgaste dental excesivo, fracturas dentales y de restauraciones al apretar o rechinar, como retenedor posterior a un tratamiento de ortodoncia, disminuir dolor articular de la mandíbula, después de colocar un implante dental para protegerlo, apnea del sueño y un blancamiento dental en casa. Como prevención y tratamiento, tenemos las recomendaciones generales, cualquier tipo de actividad que ayude a controlar, reducir o eliminar el estrés y la tensión muscular. En muchos casos no es necesario realizar un tratamiento. Sin embargo, si el problema es grave, las opciones comprenden ciertos medicamentos, enfoques y tratamientos odontológicos para evitar que sigan dañando los dientes y aliviar el dolor o malestar mandibular que presentemos. En muchos de los casos el tratamiento consiste en el cuidado personal y el uso de dispositivos. Los niños que tienen este trastorno mejorarán por sí solos. En el caso de los adultos, las guardas dentales están diseñadas para mantener los dientes separados y evitar el daño causado al apretar o rechinar los dientes. Pueden estar hechos de acrílico duro o de materiales blandos para ajustarse. Esto sería todo por nuestra parte. Muchas gracias por su atención.